Karbi Anglong arlo along ta arlosomar atum aphan kachelangrem lapen kachinek alam ke aphir ong klang onglo. Lasonsi non hejong arta ningkan 13 asopi aphan ta oso kachepathe alam ke sitame klangpon. Lapen kedamtang Vosik niphai 10 ajo sitame Lumding Road atovar along inut animsopi aphan hemphiti tukplinsi hele pen atehang hele pen aptekang bop alam ke klangponlo. Lasonsi non hejong sitame Rina Rongpipi arta ningkan 52 aphan sitame birta keripdun long ateng ke Diphu Police Station keparlo Lurulangso Sunday Market adunghet kedo Soitendro Terang achor Rina Rongpipi arta ningkan 52 kedamtang Chiti niphai 17 arni Lumding Road kilometer 11 an rit kachelangdunji pu pen hem pen barjuilo. Lapen rit ledet pen arni kavedet ajok karlitang Rina Rongpipi ajirpi atum ke hem chedamde pu ajok ritsi sangkokpo. Bonta karlitang Rina Rongpipi abang ke hem kachevangthuji pu pen rit pen chevangjuilo. Bonsitame karlitang Rina Rongpipi hem nangkachelele phone le call ta switch off pu pen ajok asopo achor lapen adon arap atum manghu prongsi dokoklo. Kedamtang Chiti niphai 18 adap apor malom pen chiridunbom anta longdundedetlo. Bonta arni kangsam apor malom Lumding Road kilometer 4 Chirithepi arum alongsi karlitang Rina Rongpipi kechitang abang arpum thekponlonglo. Lapen karlitang Rina Rongpipi abang arjon along pe epak ta ave, pe kelok amohor along masapso diplup anvet pusi karlitang Rina Rongpipi asopo ahin pen pachinipon. Lasi karlitang Rina Rongpipi aphan ke pangthekthekthe otlangno atumsi kachelangrem pusi adon arap atum pen chethanpon. Angton asai Diphu raikom saikhi mate Diphu Police Station atum pensi angton asai cheparidengpon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. A news abang ke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo, mane 6 baji lo hem pen kebar, mane Hanse hem pen, Hanse hem pen barlo amat hadak pen, anke latum abang ajo 6 baji lom ani kangsam ajo lo, anke dak pen barso phung nami puro amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pine arklem bomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong ipu. Netum ta chinine lang laso ke. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nursing thumoi. Amat netum ta lapu ke aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pine Chiri arum pen la highway, main highway la nursing chepla tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main main rasta pen le ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut aphan ta arjulo, theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat, ako call thulo he. Le ta lele detlo. Komat lo bang phone nang, phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. Lata not reachable, anke switch off pu nangthaklonglo. Menti pen la kangbo ke ante? Kangbo ke towe pen lo. La 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 do pen. 17 ke la. Konatlo, kopunatlo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut. Ghotna. Mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde. Komat la kedam ke ante? Ya. Komat la kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen bang ko-an lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpon detlo. Mane latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane uthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidunde detlo mati. Mane hem doklim netum ke bang ke mathalo thangtheji ma pu. Mathalo. Amat sojo kosonne pamo. Anke nangtum kachechini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, patoe inut risomar si nangthan, laso si chinichot. Mane ke towe jo pangthang rilo he? Towe jo pangthang netum torch paklamlo lahai habit along, anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nalo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tampili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kithilo la men abang puni di? Kithilo la men abang ke Rina Rongpipi. Arta kon? Arta 40 sose. 42 laso along. Konatlo ahem ke? Ahem ke Lulangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo adakvam. Kopilo men ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudum ber na laki long. Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak along ribom ribom lo he. Anke nindar bang hapu lo damlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Matlang amlo dak theklo. Ape ari ta ve jang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek ke rape case ke theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Lam ta kedamtang apor lapu pini lason humde meme lason. Lason ave lake ni te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna abang ladak no. Ante mukan alangli abang pulo. Ajir itu mesi dam. Ajir itu mesi. Ipon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen ichin Hanse hem asor atum dam rap pele he. Kete bokhet dak Lulangso do rap pele. Hala FIR alo pilap le to amen. Pada ma ke nangliroklo, lapu ke avedet. Hala tingari dokoklo la bang bang juilo. Kipu ke amethang vangji pul he. Hatum bani ta thekunde mati. Nangdunde, am FIR amen ta pilaplo, sob to. 3 baji si FIR pidak. Netum bisas si ako nangchirilo, long ta longloklo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi kevanglo, nangchelanglo. Alongle po de delo dak si bolo bichi team pane nangkecheck. Mo pini lo suni kirilo, iri an na choche pintin hem si dopik group chedamlaplo. Ada ke non itum family atum an melo. Le aphrang pen lason mani pengen selam saya. Oh, lason ave netum ke lason hotur amonit kali. Netum ke plang otum ani ne keduk ne ke contractual work policy choklem. Salary longle ko ani kosto ne te hem na chedam apor ave lapu-an lang kam ke-ong. Ani bang ison pe ison kam ke-ong. Te laso aphuthak nanglitum ma aphan lo honde do kan? Ne honde mane lake purhek chedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhek chekunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake nok pik atum lo. Lason latum justice ko hala mo pen, kemne, kachevojui abang ke? Nite ma, 42 plus 50 ka avelang. Nite lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asuti bai hem chedamjilo. Achor amen lason nite? Nite po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku. গম পাইছে, 4 কিলো জংঘলৰ মাজত। এই গোটেইটো কেনেকুৱা? আমি প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেট তেখেতৰ এজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ মানে আমাৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী হয়। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। হয়। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথাটো হয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Thank you. ঠিক।